Boa noite pessoal, bem-vindos a Boka Noti Podcast. Nha nome é Belomi Xavier. Uh, hoje N sta ben ser nhos host nes primeru programa. N tene três grandi ilustres convidados li ki nu sta ta ben diskuti sobri, nu sta ben fala, nu sta ben dibati sobri juventudi kabuverdianu. Kal ki é maior dezafiu ki un joven kabuverdianu pode infrenta gosi na Kabu Verdi? Disiplina. Pelu menus pa kel ki N ten stadu ta konxe, xa N fla, nun públiku di 16 anu te aos 20 i tal, é kel disiplina ku ka tene. Bu ka sabe kuzê ki bu krê, mas bu ka ta prokura sabe, bu ka ten kel disiplina pa bu foka na algu. Bu kre so divirti. Ok, sta tudu ben. Nos tudu nu ten kel fazi di nu kre so divirti, mas ta txiga un sertu pontu. Bo dja txiga uns, dja txiga universidadi, bu ka sabi kuze ki bu kre pa futuru, bu ka tene kel kel disiplina ke pa bu foka kuze ku sta fazi di bu vida. Yeah. Sta la. Nen nu ka ka meste nen fa universidadi, pamodi é ka tudu algen ki foi talhadu pa bai pa universidadi. Sertu. Mas un disiplina pa bu foka, pamodi mi tanbe N tivi kel épuka la di rebeldia, nos tudu nu ten. Mas, N txiga nun sértu pontu, un bokadinhu tardiu sima Ogá fla, N txiga nun sértu pontu ki N fla, ok, kel-li ki N krê. I na períodu di dôs anu, N konsigi alkansa más di ki kel ki dja N tinha pudu méta, pur kauza di disiplina ki mi N poi na nha kabésa. Ok. Sa falta disiplina. Ok. É si, ami N ta, N ta konkorda ku disiplina, entri otus Aspétus. aspétus. Mas acho ki nu debe ba un kuzinha más fundu. Yeah. Nu sta fala di un sistema monoparental. Maioria di nos kria sen pai ô sen mai, maioria sen pai. Bu sta ta ntende? Acho ki toki nu ta fala di joven, nu ten ki ta bai, nu ten ki koba un kuzinha más txeu. Sa ta mostra-m joven di oji, N ta mostra-u kriansa di onti. I mostra-m kriansa di oji, N ta mostra-u joven di manhan. Sertu. Bu sa ta ntende? Sertu. Nton, kuzê ki sa ta kontise? Bu ten uma monoparentalizason da sosiedadi. Bu ten, bu ten omis fraku, bu ten mudjeris fraka. A verdadi é kel-la. N sa fala di mi, N ka sa fala di otu. Sertu. Pamodi acho ki N pode fala na primera pesoa, si pesoas identifika, ta sigi, si no, N ta rispeta, pamodi mi é ka donu di verdadi. Ma bu ten un sistema monoparental undi ki bu ten un buraku. Un bazi di un sosiedadi é familia. Sertu. Kal ki é familia di Kabu Verdi? Kal ki é nha familia? Bu sa ta ntende? Mai ka pode ser pai, pai ka pode ser mai. Nu ta ba kadeia sivil, 90 i tal pur sentu di gajus prezu ka ten pai. Kaza di tratamentu undi ki faze tratamentu, maioria di gajus ka ten pai. Violensia na rua, maltas, pamodi toki bu ten un strutura, bu ten un idukason, bu ten un disiplina, bu pode ti sai di kaminhu, ma bu ten menus risku. Maioria di nos tevi risku. Mi pasa pa 15 anu di konsumu di droga i mi ben di nhaku familia. Nha mai é pilota. Excelente, nha pai é nhaku, mas sala Holanda bai djobe midjor vida, é ka staba. Yeah. Dura ki ntende ma é ka staba. É kulpadu? Nau, ma é ka staba. Certo. Nton, pa mi, uh, kes aspectus ki sa ta pasa oji é konsikuensia. Exato. Sa ta ntende? Bu ten un arvi ki é kria. Es ta fla arvi sen, sen fruta ka ta dadu ku pedra. Ago, ki fruta ki nu tene ki mi N transforma? Exatamente. Sa ta mi toki mi rapara maltas ki N kria ku el, kuazi tudu, 90 i tal pur sentu, ti na ta konsumi. Klaru. Nton, nton, bazikamenti u ki bu kre fla é ma prublema ki nu ki ki nu tene gosi di juventudi é un prublema di konstruson, é un kuza ki kumesa desdi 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 txeu tenpu I non atras. so juventudi, pamodi É fásil gosi di N fla pulítikus é N-ko, é fásil. Ken ki é pulítiku? É mi, é bo, é tiu, é vizinhu, é frutu di kel arvi. Bu sa ta ntende? Nton, axu ki prubléma di nos país sta la na pilar, sta la na un, nos é un país ki nu ten un krizi di identidadi grandi. Nos é kenha? Ami é tua ka ami é badiu. Exatamente. Ami é africano, ami é di Guiné. Nton, as tanta na final di dia, nos mesmo nos ensino ta kaba ku prejudicanu. Yeah. Nós não sabe tudo coisa de Portugal, não quer dizer nada de Senegal que é cima vai São Vicente. Você entende? Que é um mesmo tempo de avião. Nada contra, que sei raro sair de Portugal, muito pelo contrário. Exatamente. Não deve sair. Claro, Mas claro. também não deve sair. Sabe de Portugal e ka sabe de África. Yeah, Yeah. Então, nós é vítimas. N ta akredita Agora, ma nunca sim. deve vitimiza. Klaru. Ki é otu matimátika. N ta, N ta, N ta, N ta konkorda 100 pur sentu, prinsipalmenti óki ta fla nu sabe, si kalhar nu sabe más di Purtugal di ki nos vizinhu i irmon ki é Senegal. La sin sin. N ta apruveita pa faze-u mésmu kiston, Zeka. Bu ta, bu, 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 bu ta atxa ma prubléma di juventudi ki nu tene gosi, aliás, prubléma di forma jeneralizadu ki nu tene na Kabu Verdi, ma ten bazi kel konstruson ki Gá kaba di splika la? N sa, N sa pegaba, N ta konkorda ku el, N sa pegaba na kel pontu la, keston di, di, di identidadi, identidadi kabuverdiana, juventudi kabuverdiana E, e, e ten ki ta kebra kel paradigma di krizi di identidadi kabuverdiana primeru. Primeru. Sabe sin di undi ki nu ben, Sin. mas disidi kual e futuru ki nos nu kre sigi, se, ainda ku salta ku kordas go, ke, ke, ke globalizason, Izatu. ne, varius kestons ki jovens ta infrenta e ka sta priparadu di, di modu jeral pe infrental. Nton, dizafius di joven e konsigi ten es konsiensia, Ku es konsiensia, kapasita o sufisienti pa e sabe identifika prublema, pa e skodje kaminhus ki ta disvia di prublema i asves e ka kaminhu mas fasil. Izatamenti. Ta? Pamodi e fasil bai pa li ki tudu algen sta bai, mas pamodi kel kel otu kaminhu ta parse mas lonji, mas difisil. So bu ta konsigil ku konhisimentu, konhisimentu di mi, di nha identidadi, pamodi no nu ten txeu realidadi, pamodi no sta nun país, pessoal, ki teorikamenti é un país en vias di dizenvolvimentu, Sertu. mas é teóriku. É teóriku. Anos é un país subdizenvolvidu. Yeah. Na realidadi, klaru, é so nu, nos ki é di praia, mi ki é di Lankatxor, ka di Paiol, Yeah. si nu torna bai. Lankatxor sai igual ki N sai di la 30 anu atras. N ka oia nun evoluson. Yeah. Purkê? Un otu prubléma, sistéma ki sta montadu, ki é, ki é izisti, é ka, é ka, é ka nen montadu, é, é esi ki é sistéma. Anos maior dizafiu é kebra es paradigma di sistéma, purkê ami N teve oportunidadi di sai, studa, ben pa Palmareju ku mai Né, monoparental, bruto, Yeah. corajosa ki fala, minha fidju ten ki da diferenti. Yeah. Apusta invisti na mi, Certo. na nha edukason. Certo. Nton nu ten ki ten un edukason di kualidadi. Purke? Nu sta ta forma txeu jovens, sin. Poi, nu ten formason prufisional, tekniku, di varias arias. É txeu, é bunitu, é bon. Yeah. É un di kes grandi vantajen ki nu ten. Maioria di pesoas é, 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 é oji termina des segundu, ten un oportunidadi di studa fora, ô ku bolsa ô nau. Né? Yeah. Tudu kel-li é vantajens ki nu ten, mas bu sta priparadu pa kes oportunidadi? Bu sta ba studa kel ki bu ten aptidon ô kel ki merkadu meste? Pamodi N konxe txeu algen ki ta forma ka ta konsigi trabadju, ma e ka sabe pamodi. Ma Izatu. si es sta priparadu e ta sabeba pamodi. Izatu. Bu forma pamodi gostu. Ten ki ser pragmátiku. N ka Izatu. sta forma na letras pamodi N gosta papia línguas.